Bienvenue chez Cuisine Mali. Aujourd'hui, mes amis, on va préparer escalope farcie au fromage de chèvre. Alors, les ingrédients pour cette recette, il me faut l'escalope, il me faut fromage de chèvre, cure-dent, un verre d'huile végétale, une cuillère de miel, les épices. Alors, l'herbe de Provence, poivre noir, gingembre, de sel et un peu d'ail. Voilà tout ce qu'il faut pour notre recette. اهلا وسهلا بكم اصحابي وحبايبي في كوجينة مالية. اليوم باش نحضروا سكالوب محشيه بال fromage de chèvre ولا فرماج العنز كما تحبوا انتم. يلزمني كاس زيت végétal، كي ماهوش زيت زيتون الحسيل باش نقلو به، والسكالوب وتكون رهيفه شويه، cure-dent، fromage de chèvre et اللفاح نتاعنا. يلزمني شوية سكينجبير، فلفل اكحل، شوية زعتر وثوم وملح ومغرفه عسل. هذا ما كان ال recette نتاعي. تبعوني وتشوفوا recette تحفون الاخر، وخاصة الصغار يحبوها برشا. Voilà mes amis, une fois que j'ai coupé mon fromage en morceaux, je prends l'escalope, tranche de poulet, je vais mettre mes épices. Je mélange tout. Voilà, je prends mon plateau à nouveau. Voilà, je prends l'escalope, tranche de poulet, tout simplement, et je ferme. Voilà, une fois que j'ai préparé, je prends ma cuillère de miel. Une fois que خلطت حضرت السكالوب نتاعي، نحط مغرفة العسل نتاعي. Voilà, une fois que j'ai préparé, je prends ma poêle. Et on va passer à la friture. كيما تشوفوا صحابي وحبايبي maintenant توا باش نمشيو نقلوهم بشوي بشوي على نار هاديه، ونقلوهم بشوي بشوي مده 10 دقائق à peu près. نحطوهم على النار 10 دقائق. Comme vous voyez, mes amis, on va le mettre sur le feu à peu près 10 minutes. Les cuissons, si vous que vous voyez que si vous voulez que c'est cuit, trop trop cuit, vous mettez plus. Sinon, 10 minutes, ça suffit. Voilà, mes amis, comme vous voyez, notre plat, il est prêt, il est magnifique. On ajoute une salade, c'est parfait, surtout pour les enfants. Et bientôt sur le ramadan aussi, c'est une recette très facile à préparer, ça prend pas beaucoup de temps et elle est bonne, je vous assure. J'espère que vous avez aimé ma façon de le préparer. N'hésitez pas à vous abonner à Cuisine Maliya, merci beaucoup et à bientôt. كما تشوفوا صحابي وحبايبي، les tranches نتاع الاسكالوب نتاعنا محشيين بالفرماج تحفوني للاخر. Recette ساهله، ما طلبش برشا وقت، ما طلبتش مني même pas نص ساعه حضرتها. نزيدوا معاها سلطه مشويه ولا سلطه خضراء، عشاء تحفون، ولا bientôt رمضان تحفون ياسر. Recette كيفاك تحفونه برشا مع شوربه ولا حريره، بصراحه تحفونه للاخر، ناكد لكم، والصغيرات يحبوها زاده كيف كيف. ان شاء الله عجبتكم ال recette، وان شاء الله تجربوهم في دياركم، وما تنساوش تمشيو ل page Cuisine Malia وتحطوا j'aime اذا كان عجبتكم les recettes و les idées تاعي. تبقاو على خير، وان شاء الله نتقابلوا في recette ما احسن.